News Faster Biang Long Birta Kitanjia Bangini Sami Kacherong Parpi Aprangsi Birta Thepi Arjuita Puthot APHLC must joining Amai Pen BJP Atum Dipu Jersonga Songa Long Pen Kiplung Kivangji election ke Congress Pen Akapreka Party Pen Chelangsi Government Sengpo Pusi MLA Barim Kleng Duning Ti Ningje Pini Teke Langjun Lems election ji aphan nomination alu ke jok Kuluni Ahitia Long Ihumbok Bokar Thang Tata Mobile Ita Abuyalong Kapatong West Karbiang Long Amria Havar BJP Amri Mondol Committee Atumpen Thengpia Klim ke Asai Kedeng Atumi Bitung Reng Thama constituency Bomuatar along APHLC aphan BJP Atum ke ther ke hap ason si pini le thota APHLC must joining amai di Phujir Songa Songa Long Pen BJP Atum dim aklong ke chak chedat ajok Paplung punsi sai jogje kaprek adim along si mas joining amai kangi dampo pusi je ai kathar akoi pipon Pini APHLC mas joining amai di Phujir Songa Songa long si pathiklo mai kang ni po pudok dok aporahut jer songa song afadar aphat BJP atum phone pen pachinia tengsi APHLC amai jer songa songa long padolong le dat si phlung phun lo aphi sai jogje si APHLC mai phuja ai kathar a hema long si bangsok mas joining program amai ingni dam thulo APHLC aphan BJP atum kaphere aphon kedokok ajok si along tin amai along ta ke phlung mate dimak long pek pedat lo pusi than lapen la so puthak ningkang samse chepaklang pon jirsong asong long itu meeting ke do ke cheng hutlo anke bongo senatu pusipu BJP pen bongo senatu itum father aphan pudak pa pedo long ri polasi ange father ke lage aning alang lining ke hang akam kalilo la thuke alang lita chere nang poklo alang litum khechok che kalilo alang litum le khechok che kalilo la ke nitum sikar lo alang litum pan pe ikta pejok nang kopia pojo la sinili dak do di dat si along ka preksi meeting do dampu puson si chesiklu RSS bongo senatum si la tuliram ronghang la pen horen sing be atum aphan kichok ki thengi pulo jong si kroi kritik ilitum la ilitum phan lo long ilitum phan meeting ning hok ta pape do long pape do dat lo te la pulo athe mahala UPDS atum along MOS along haladak paragraph 4.3 along ke top do alang litum heinous crime pur ke lage heno pick ake ke chok che ka heno munit ka pithi munit ke chok ke theng poisa ka chong hu la yo irrigation department along poisa ka chong hu pininia case anta hala doet halai hui a case papi mi to see ako review to see alang litum phan phasi si ta pg la pen life imprisonment si ta pg po alam hala dak du News Desk report News Fast Karbiang Long Uttar Borbil Outpost Sangkang Patumi Arnikang Sampor Phai Hini Malom Guwahati Anat Pen Kewang Bom Bok ke pona Tata Mobile Truck Phulonia Hitialong Inut Horkangri Abangphu Towar ke Hadun Perajok Truck Katewar Abang Sai Jogje Itabui ke Patong Kapatong Choka Truck number AS02BC 4989 Hello Men Kapatong Ahir ke dua jok Truck Abang Kahino Thitan Lo Lapen Kapasangko Abai Kapansita Ropon Flo Bangso Huni Loring Thepi Pulis Atumsi Chepari Dengpon Lo Kopai Kemi Katewara Bangta Aringahu ke Soavelang Pusi Berta Ribun Long Puluni Pen Arun Pro News Fast Karbiang Long Ingkan Phoke Chokla si Pinite Kelangjon Lam Salong Kilik Kapadosia Phan Pini Menchethap Mate nomination Alo Jokpon Bang Solong BJP Congress ASDC APHLC Lapen Independent Atum nomination Alo Jokpon Pangrumpet Bang Thongkep Societum nomination Alo Jok Firoz Singh T Lapen Yuvraj 1000 Returning Officer Atum Pen B nomination Alo Pini Bangso Lam Kilik Aphan Amen Dengponlo Bang Pharot Trokatum Ward Jokpo Kivangji Inquirer Nerkep Chiti Surihinira Inquirer ni Lasi Komatne Vidro Jining Hang Pulote Inquirer Niang Bong An Amen Chen Mate Vidro Aphana Porpilo Lapen Election Mate Kilik Abang Inquirer Nerkep Arni Pathiklo Lapen Bangsoarni Amatsi Rizal Pipo Pini Teke Langjun Lem Salong Returning Officer Firoz Singh T Ferangkia Thengno Kaning Jeke Board of Directors
ke form je pusak pini ani an ke nomination fal deng tang lo pini last lo kasi pini ani an ke long bang ke bang khong ke bra ke thom abang putun pini nomination file lo so mong pen gejala bang ke 20 ani siduji la 20 ani bang si final list bang long point ko the election ji ke mention asa election bang ke 28 September Dok Moka Penlong Kiram Teron News Fast Karbiang Long BJP Amri Mondal Committee Atum Patir PC Amria Hawar along Longkre Troxia polling station along Theng Piaklim ke Asai Dengpon Labang so asai laki kedam tang chiti ni phai grep for arni pen pangchengsi Seva Sapta mate ki pang thirasaya roi ang thun si puthot labang so asai Klempon pusi Amri BJP Mondal Committee Atum pen pachini Labang so Theng Piaklim ke a polling station Great Troxi ta angri isi vet nangji pumathasi na hormate bengcharni arong si e ponlo labang so asai aphan jasemet pet mathasi local MAC Dioping Maslai BJP Amri Mondal Committee President Sabendra Ronghi Amri VDC Chairman Basakro Nurul Teron Amri Lems Chairman Bikram Timung Amri Lems Secretary Adrian Maslai Sinani Lems Chairman Muja Singh Teron Secretary Daniel Matrong Lapen BJP Amri Mondal Klembang Puatum Cepiduksi Lalong Kretroksi a polling station along ta Saipa Chunpon Umpanai pen David Singh Teron News Fast Karbiang Long Non malom Dogmoka Hospital along ke Sochelang Atum do Laso Theglong si ke Sochelang Atum aphan ke Chokijun Ason Pini VDC Chairman Orson Rongpi Mondal Kongchunbang Babu Tiso Lapen Mohila Morcha Maipi Mana Ingtipi ke Thegiding Atumpen ke Chokijun Ason Ronpon Lasi Hospital along ke Sogachelang Atumaphan Lapuson Kerap ke Pajirpon Thek Apot Alang Litumaphan Arnamanglo Hirjume Hangpi Ripinong Mahamaya Mondal Committee pen Ahin pen Ini ladak Hisere Mokha Tisu Atum Ham Keron Pon Arni si program Kithik Pondu Lasi Laso program long Hisere Mokha Keron Je Fansi Nilitum Ini ladak Kebang Nasi Dak doan hamean Tisu Atuma Phanta Atheseri Thekumbong Tekang long lo Lasi so Tekang alogot Nilitum ta Pini Bharatiya Janata Party pen Direction nating pensi Nilitum Klempon Dok Moka pen Long Kiram Teron News Fast Karbiang Long Wathat langso large area multi-purpose society Lem Salong Pini Methang Sai Hemalong Porpai Gracia Porpen annual general meeting pedopon Bangso amai Baithalangso Lems Chairman Robinson Teron Pensi Mai Chapahem Pupon Bangso amai along 20 number MLA Dr. Mansing Rongpi Aluhisarpo Aman Pen Chetongdun Anparta Baithalangso Municipal Vice Chairman Harsing Rongpar Lapen Observer D Naidingsa SR Inspector and Dukta Supervising Officer Baithalangso Lems members Kedo Atum Chetongdunsi Baithalangso Lems Secretary Manus Ronghangpen Mayalamte Jaipon Baithalangso Lems Ningkani Sialong ke claim kedam apai Cepaklang Ponsi ke Wangjilang Arni Baithalangso Lems Kapaching Turpon Jiapan Tingki Ching Baipon Wathat Langso Pen Rajen Ronghang News Fast Karbiang Long Pini Dipu DC Colony along APHLC Mass Joining Program Amai Kedeng APHLC Lumbajong Constituency Committee Pen Cepatir Pipon Amai along Rajan Timung Pen Mai Chari Ponsi Anthony Timung Pen Mai ke Phalam The Jaipon Pini Amai along BJP Congress la Pen ASDC Asong Pen COC Pangrumpet Bang Troxer Kebra Hini Atum APHLC Asong along Cepa Ogdun Bangso Amai along Kachetongdun Aluhiaman Pen JI Kathar APHLC President Purnima Inghipi, Vice President Ritu Kramsapi, Secretary Women Wings Angtong Ingti Spokesperson Kursing Timung Organizing Secretary Mai Along Kewangji Kilik Along APHLC Aphan BJP Atum Kaphere Aphon Kedo Ajoksi Pini Kether Kehap Donanglo Athe APHLC Asong Atum Sik Sedol Aputhak Atoano Pachini Pona Jakong Dolo Lapenrat Along Lam Thulam Dokpen Pachobaidam Un Elo Puche Pheresi Lapuson Aodlang Lo Asai Klemlo Lasi MLA Kilik APHLC Haivek G Puhai Hui Pen Mayalong Chethanpon Pinisari Hajan Chandra Teranga Hemalong Si Abarim MLA Klengduning Ti Congress Kapang Tangpon G Aphan Rat Atumpen Kachingwai Congress MLA Atiket Ke Johang Dunji Tiket Long Dunde Dat Pusitame
Congress aphan si cherap cheto dun rapet lo nang lapen tiket nang pipon pulote puthot claim dam thu rapet lo nang pusi kleng duning tipen ning jepon non BJP asong atum ki claim akam lake crore lapen lak akam si ki claim koson si radatum kacho claim dun unji aprang Congress pen kam ke claim pon ke radatum ta chu claim dun un chit akam si Congress government ke do mate kachari ahot ke radatum ta tangka do rep lapen non BJP government kachari pon ke radatum setame sung olo atheke tangka erideng ave non ke corona ke sopensi politics pathu pon lilo puta ningje BJP government atum rat aphan lakri pho atangka PG pu pini arni kumat ne arat atum long lova gas ador ke paso jangthu ador ke paso hormu hortar ador ke paso lake rat atum theglong lo lapen chini pamelo non puthot Assam alongta Congress lapen kaprek asong atum chingrum pensi government sing thulong po kewangji arnike lasi aprang ason thot do anason government pen nangkapale ason ta cherap thulong po non kewangji MLA kilika hotke ning isipet pen claim dam thura pet lona pupen chenglok Congress asong kapang tang pon thekji aphan bidi sore chepachoy ponsi mesen pen ingsam jin pen mai pachun pon non malong so phan bir tang ton sina Come one, come on. Langni TVS Motors opposite of Parlangso main gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. birta kang ton pen nang chiroi thulo Socheng Thenta constituency alo rongmongwe pathwa klam long deng pilangso football club kedam tang pai cheklo inkoira nerkep arni pen tournament pathu chengpon si pini angdung kiti chepate pangrompet kretrok football club atom chetong donsi pathu chepate ponlo lasong bong atumi angdung kiti pathualong tree breaker pen chengsi anong e deng pilangso club atom si long e long ponlo lapen hini angdeng arnam langpi atimatum si longpon angdung kiti amai long alui sarpupen Socheng Thenta VDC chairman Borson B BJP Mondor president Semingling minority chairman Kiritaro Lapen News Fast Karbi Anglong apherangke jirsonging ti Lapen prek jam asong japo tumaphan jopapen nang chetong don nel angdung kiti lo lasilaso a football la ke chengke Agosto 28 NC ke cheng di mangbo mangbo pen pini September 17 of final so final long mangke dak militum local lo dengpi lang so club e Lapen anam langpi football club angbong si patupon lo rongmong we pen jirsonging ti News Fast Karbi Anglong pinya birta lansi pajudo do methap me kardong